Mair dwi'n gweithio yn hafan y ser yn Penrhydeudraeth, Cartref Preswyl Egwyl Fer I blant sef anableddau o oed 8-18. Da ni'n edrych ar ôl plant o Gwynedd a mewn ac ar hyn o bryd da ni'r unig gartre plant sef anableddau sydd yn ysbaid lle maen nhw'n cael dod I aros trwy Gwynedd a mewn. Dwi wedi gweithio efo plant erioed gadael coleg I addysg. O'n i'n gweithio am yr 20 mlynedd cyntaf fel cymhorthydd a neud gwaith un I un. A dwi'n meddwl trwy'r adag yna, dwi wrth modd gweithio efo plant, ond o'n i'n cael yn hynny at y plant anghenion arbennig. A dwi'n meddwl fanna dwi eisiau mynd, fanna dwi eisiau bod. Na I byth adael y maes. Dwi'n gwybod bod o'n cliché, ond ti'n gwybod bod chdi'n neud gwahaniaeth I deuluoedd. Dim jyst y plant sy'n dod yma. Y teuluoedd, y brodydd, y chwiorydd, y mama, tata. Mae be dwi'n neud oedd I ddyn yn hollol wahanol, sy'n reit braf. Ac bod ni'n mond yn gorau I blant o merchar I dydd llun. Mae dydd llun y Dyma yn mynd at cynllunio ar gyfer wythnos o flaen I lle. Ar weekend mae'n mwy hands-on, da ni'n cael gwneud y pethau neis, da ni'n cael mynd I cinema, bowlio, parc. Beth bynnag o plant eisiau gwneud, really. Ac yn y cartre, da ni'n coginio, cael fachreff, garddio, bob math o bethau ddigwyr. Ia, mae pobl yn meddwl bod o'n hawdd, bod ni jyst yn mynd allan, bod ni'n mynd am dro, fel yn dweud, mae'r cynllunio, A ti'n gorfod bod yn math o berson, fedri dim jyst bod yn rywun I ddod I fewn i'r swydd. Dwi'n meddwl, ti'n gorfod bod yn passionate, ti'n gorfod bod eisiau helpu, ti'n gorfod bod... Ia, ti'n gorfod bod y fath o berson. A diolch jyst edrych ar ei hôl nhw'n gorfforol, mae'n emosiynol, mae'n seicolegol. Yndi, mae gwaith calad, ond swn i'n gwneud dim byd arall lle. Yr unig swydd sy'n gwneud. Fyswn i'n awgrymu rhywun weithio yn y byd gofal. Byswn 100%.